Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Patro Kristnasko ricevis donacojn. De Levina tiam. Estis bela decembra tago. Cun blua cielo cae neggio covritai arboi. Kristnasko alvenis. Sed, en la dometo de Patro Kristnasko regis silento. La cutima brua circa curado por prepari Kristnask donatsoin ne ocasis, char Patro Kristnasko malsanigis. Kia catastrofo! Kion diros la infanoi, iam ili ne ricevos donatsoin ciare? Patro Kristnasko malgioie scivolemis cusciante sur sia lito. Subite, li audis bruon, kiu venis el extere. Li rigardis tra la fenestro, cae vidis siain kvar boatsoin, kiui staris patience kiel kutime. Sed shainis ke ili pene spiris quasau ili jus revenis el longa veturado. Ciam Patro Kristnasko pli attente rigardis, li ne povis credi tion cion li vidis. Malantau la boatsoi estis longa vico de sledoi, en ciui sidis etai infanoi vestitai multcolore. Unu post la alia, ili alsaltis sur la neggion cae iris en la directon de la dometo kie loĝas Patro Kristnasko. Ne longe poste audigis frappo ĉe la pordo. "Eniru!" kriis Patro Kristnasko, kiu estis tre scivolema. Eta knabino eniris, circaŭbrakante ion molan. Mi audis ke vi estas malsana, estimata Patro Kristnasko. Si ekdiris. Tial mi donacas al vi mian pluŝurson, por ke vi ne estu sola. Nu, dankon, eta Emilia, diris Patro Kristnasko, kiu scias la nomon de ĉiuj infanoj. Poste eniris juna knabo, tenante ruĝan pakaĵon en siaj brakoj. Ni eksciis ke vi malsanas, Patro Kristnasko. Li diris. Miaj familianoj do trikis tiun kovrilon por vi, por ke vi ne malvarmu dum la vintra sezono. Nu, kiam bonega ideo, Paolo, respondis la ĝoje plena Patro Kristnasko, caresante lin sur la capo, kaj unu post la alia la infanoj envenis tra la enirpordo, ĉiu havante specialan donacon por deziri al Patro Kristnasko rapidan resaniĝon. Li ricevis biskvitojn, kuketojn, ŝtrumpetojn, gantojn, librojn, puzlojn, kaj eĉ etan kristnaskan arbon. "Kristnaskaj donacoj, liveritaj al mia hejmo," diris Patro Kristnasko. "Envenu, ni dividu inter ni tiujn belegajn donacojn." Kaj li kunigis la infanojn circa sin en granda cirklo. Patro Kristnasko, kiun donacon vi preferas? Emilia tui volis scii. "Miaj caraj etuloj," respondis Patro Kristnasko, ridetante. "Estas la amo kaj afebleco, kiujn vi ĉiuj montris al mi hodiaŭ, kiuj estas la plej bona donaco." Cor tuŝite, li rigardis la atentemajn vizaĝojn
kiui circauis lin. Tio, miai atuloi, estas la vera signifo de Christa nasco. Tiam, Patro Christnasco donis al ciu infano grandan el coran bracumon. Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.